Keboidet arat aphan mesen ahem pedolongnang pu mathasi sorkar pen PMAY-U ahem rat aphan piponlo. Bonta penang an adim along ahem kekim nangji ateng lapen kipi kapajir nangji ateng pen kipiponpedet ajok kedamtang Phaikuni niphai 26 arni Phuloni Harmon Club along USU KA asong atum pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei kangni ahut United Student Union of Karbi Anglong ahin pen kedamtang Phaikuni niphai 23 arni Langhin along kekimpon PMAY-U ahem along an paledamlo. Bangso ahut kethekdamlong ateng ke ning oi meme. Lapen lapuson asai keklem ke keduk kelak arat atum aphan avi kachongsip asonsi mandetlo pusi USU KA kongchunbang Jintu Hazarika pherangke amei along ningjepon. তেওঁলোকৰ সাহস আছে নেকি দেখাবলৈ? ইয়াত পাঁচটা মডেলৰ ঘৰ আছে। ইয়াত পাঁচটা মডেলৰ ঘৰৰ ভিতৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ নিৰ্মাণ হ'ব লাগিব? ইয়াত হ'ব লাগিব আপোনাৰ বহলটো 28 ফুট বহল হ'ব লাগিব, 11 বাই 12 বহল হ'ব লাগিব। তাত প্ৰজেক্টটোৰ ড্ৰয়িং, প্ৰজেক্টৰ লিখাৰ মতে, আৰু তাত হ'ব লাগিব দুটা ৰুম আৰু লগত এটা কিটচেন ৰুম, এটা বাথৰুম হ'ব লাগিব। Halapu USU KA ameiphu Bibison Teron pen kaningjepon ateng ke Langhin town along sorkar pen PMAY-U ahem hum suri isi nangkepale abangke ning arong parpiklo. Bonta kedamtang Phaikuni 23 arni nelitum pen kahumridam ahut kethekdamlong ateng ke sorkar pen kekimpon nangji aron ateng pen ke masap ta chingbarbe. Athe sorkar pen kipi aron ateng pulote me kejang angdeng, kedo kethak angdeng, chotun chodang angdeng lapen barpi barso kedo ahem ta do nangji. Bonta nelitum kethekdamlong ateng pute sorkar pen kepakimpon nangji aron ateng pen ke thangnat kachingbar ave pusi pherangke amei along ningjepon. উদ্দেশ্য এইটোৱে আছিল যে বিভিন্ন সময়ত লাংহিন মিউনিচিপাল ব'ৰ্ড বা লাংহিন নগৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা চহৰীয়া বা PMAY-U এই গৃহ নিৰ্মাণৰ বহুত অনিয়ম, বহুত কেলেংকাৰী, এই কথা অভিযোগ উত্থাপন হৈ আছে। আৰু ৰাইজৰ অভিযোগ ভিত্তিত যোৱা 23 নৱেম্বৰত আমি বিভিন্ন লাংহিন নগৰ সমিতিৰ এলেকাত বিভিন্ন ৱাৰ্ডত আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে তাত বহুত অনিয়ম আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। Lasi lapuson sai langno kachoklem rat avi kachongsip abangphu aphan CCTV along mohor lang pen CBI ketarlip pedoponvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphan USU KA asong atum pen kachiningri padopon. এই সন্দৰ্ভত আমি আজি এই সংবাদমেল যোগেৰে পুনৰ উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে লাংহিন টাউন কমিটি বা লাংহিন নগৰ সমিতিৰ যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা চহৰীয়া বা PMAY-U যিটো গৃহ নিৰ্মাণৰ যিটো কেলেংকাৰী হৈছে, যিটো অনিয়ম হৈছে, CBI দ্বাৰা তদন্ত কৰি দোষীত শাস্তি দিব লাগে, এপ্ৰপ্ৰিয়েট পানিছমেণ্ট দিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যম যোগেদি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটিক আমি দাবী জনাব আহিছোঁ। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.